Japralangso Bey Killing arong behem arisomar Lank kejang apran kedam. Pini chiti ni pai kre truck ni Borpothar police station ke parlo Vomulangso mate silonijan number aroy along patumi ni pai kre truck arni ajir po atum pen Lank kaching ludam amat Lank kejang chokajok apran tamnang julo. Apran kedam joy arisomar laki Japralangso Bey Killing arong amekar Rajesh Bey lapen seka ing tipi atum asopo adakbam Welson Bey artain koi rapli pusi pangthekpon. Lasonsi Lank kejang chok abirta Borpothar raikom sai khiat tumaphan birta pisia dimaklong wangpen SDRF golaghat tim atumaphan birta pipen kithitang abangar pum kirijia phan sai klempono sidame lang ajor kangtang pek lapen khahar nuk pek pen ajok longle reglo Lasona porahu deupani jengrong pi arong amekar joyson terang lapen rongagora men teron arong amekar Samuel terang atum Lank kipar bib cipaduk dunsi Lank kejang chok arisomar phan kithitang abangar pum palongpon lasolong saphapani SGB junestimong pherangke atum lapen rongasor sedami adimaklong an paledun nonamat postmortem aphan Borpothar thana raikom saikhiatum jiparideng ponsi dipu medical college and hospital along an pontang bukajan pen herol hansel pen budhesor teron report news 7 Northeast Nanti tahu malangan cinglu, macam ada yang sedang cinglu lo, alam mahapur ke kabi malang pun deh. Tetapi tu mah angke bor ilu undi dalam sanam bom undi dalam. Maksudnya Twitter ri lo undi dalam lah siap nona dah nanti tu lo. Patumi kana pol omne di. Ini ke 1 biji lo matumi. Ebiong siapa? Ini tu yang sama dah ri long le dalam. Masih kan tak dalam tu nak sama ke puyang ang penalo punang kau lah ya. Dan pas ini tu nci abang kelalo, atheke ladak picnic spot long. Maduk lewang seta me ladak mangke kaciri Mexican ang sot atheke ladak majok lelang wek thek seta labang so dim long mangke upai we athe lang karen dupik lapen ke non labang so be asangho kelong lok ta isike khurung arlo lang arlong kep long sekelong laser dake majok lo bang seta me ciri picnic ji apa nada komiti tu banda kecuning ribang ke lahan lo, atheke ongdung atum aning ceparong pen ke bang atum dupik athela dak koson tong lang kaharnu kangdai lo ne chini ne aposi lahai tum mangke nangle tum ki thanun Mexican ang sot aposi lang melo potang ten non pen bang hini lo Nepali usu lapen ke non ladake methanga khai munisi janglo lasi ada komiti tum han kecuning ribang ke nangle tum jongsi kai ke pen tame ning kachibi pen ladak Pingin ni cutum pan advice mate kita hanun make do pesante me pari besi cuning rilo. Ini tu kerangke hin ben kelong lo nang lihin besi so behem arisomar kejang lang kejang chok behem arisomar pan lihin besi ane budi bang ke pon tangke labang so anang roi long ko an aput kahanuk dolon nang lihin ben thanjima. Ladak bang ke food creep ho an dak duji lapan ke ladak ateke arlong cingkep lo namasi parun de delo la keng nang jar prang sinili aku akeng odam si sane sanam long lo nang limen la pen nang liku nelemen joison terang nelerong kedak diopani jengrong piarong